Liga ho konflitus no funu rejionál sira liuliu iha Médiu Oriente, provoka ema iha nasaun sira, inklui ita-nia rain, negosiante sira bele halimar presu tuir sira-nia hakarak mós. Ho razaun sira-ne'e. Aleinde ida-ne'e, sentru saúde iha Orsanaku ne'e menus tebes materiál sira ne'ebé maka presiza atu tulun ita-nia inan-feton sira. Kama ba inan atu partu nian la iha, freezer sira ne'ebé maka atu hodi halo konservasaun ba ai-moruk sira mós la iha. Entaun buka para atu oinsá mak fó atensaun iha ne'ebá. Lae, ministra bá lansamentu projetu hamutuk ho primeiru-ministru iha munisípiu hotu-hotu, mas la haree kontrola sasán sira iha kraik ne'ebá. Por ezemplu, uma komunidade nian lubuk ida iha Same nia laran, governu harahun tiha dehan atu harii banku BNCTL iha fatin sira ne'ebá, maibé até ohin la iha. Tinan kotuk. Ita sobu tiha uma, hasai tiha ema husi ema nia uma rasik, halo uma ne'e rahun hela, halo buat hotu sai sanfradu liu. Ne'e signifika hasai ema, hatán fali mate-klamar, rai-na'in bá fali buat mamuk sira-ne'e. Oinsá maka kompañia bele fó manutensaun ba iha estrada sira hanesan ne'e. Lais tebes estrada kabeer, halo ema hotu basa liman, fó parabéns, mas depois ne'e dodok fila fali. Tanba ne'e husu para oinsá maka atu konsidera situasaun ida-ne'e, no tenke fó atensaun másimu ba iha saúde, postu saúde sira ne'ebé maka ita destaka ona pesoál sira iha ne'ebá. Pesoál ne'ebé tau iha ne'ebá tenke hela iha fatin ne'ebá para atu atende ema. De seguida dou a palavra ao senhor deputado Antoninho Doutel Sarmento. Obrigadu ba tempu, antes ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu, Prezidénsia da Meza, kolegas deputadus, deputadas sira, tékniku, asesór, média, povus maubere no bobere, saudações revolucionárias. Em primeiro lugar, ha'u hakarak sekunda deklarasaun bankada Fretilin nian, liga ho konflitus no funu rejionál sira liuliu iha Médiu Oriente, provoka ema iha nasaun sira, inklui ita-nia rain, negosiante sira bele halimar presu tuir sira-nia hakarak mós. Ho razaun sira-ne'e. Tanba ne'e mak deklarasaun ne'e importante atu fó atensaun ba governu para atu kontrola. Tanba iha sábadu, iha fim de semana, iha munisípiu, ema sira ne'ebé fa'an mina hahú dehan katak iha loron sábadu semana kotuk ne'e, tenke hasa'e ona presu mina ba iha negosiante sira. Entaun, ida-ne'e problemas boot. Buka para oinsá mak governu atu halo kontrolu ba ida-ne'e. Segundu, hakarak destaka problema sira ne'ebé maka iha tinan kotuk ha'u foti ona. Ha'u hakarak husu hatene kualidade sira ne'ebé maka intervensaun governu nian iha nivel munisípiu sira. Por ezemplu, uma komunidade nian lubuk ida iha Same nia laran, governu harahun tiha dehan atu harii banku BNCTL iha fatin sira ne'ebá, maibé até ohin la iha. Tinan kotuk. Ita sobu tiha uma, hasai tiha ema husi ema nia uma rasik, halo uma ne'e rahun hela, halo buat hotu sai sanfradu liu. Ne'e signifika hasai ema, hatán fali mate-klamar, rai-na'in bá fali buat mamuk sira-ne'e. Ita buka atu haree ida-ne'e. Segundu, atu haree katak estrada sira ne'ebé mak iha tinan kotuk ha'u foti. Kompañia sira ne'ebé halo alkatraun iha área ida, diresaun Aida-Haleu ba Fataha, alkatraun sira-ne'e dodok ba daudauk. Dodok daudauk, naksobu daudauk. Oinsá maka kompañia bele fó manutensaun ba iha estrada sira hanesan ne'e. Lais tebes estrada kabeer, halo ema hotu basa liman, fó parabéns, mas depois ne'e dodok fila fali. Inklui estrada Abatu, iha ponte ida ne'ebé mak sira inaugura tinan kotuk mós, alkatraun sira-ne'e komesa dodok. Tanba ne'e buka atu haree, tansá maka projetu sira-ne'e lansa ho di'ak, mas kualidade mak la hatudu iha ne'ebá. Tuirmai atu hatete katak iha Mota Laclo, suku Aitemua Truskai. Fatin ne'e iha tinan kotuk ita alerta ona, ha'u husu tékniku vise-ministru ne'e atu toma nota ida-ne'e. Kompañia sira Obras Públikas ba halo identifikasaun oioin ona, mas até ohin la fó konsiderasaun ba oinsá maka atu hadi'a infraestrutura sira iha ne'ebá. Hodi fó kondisoens ba alunu sira ka ho ema sira ne'ebé mak uza fatin ida-ne'e bá mai, liuliu alunu sira ba eskola Truskai Vila. Ne'e atu fó atensaun. Tuir fila fali mai hakarak hatete mós iha semana kotuk iha Orsanaku, postu saúde Orsanaku. Iha fulan sira be, iha 1 de março liubá, iha inan-feton sira ne'ebé, inan-feton ida hakarak partu, bá iha postu saúde ne'e. Komunika ba ema ne'ebé maka toma konta iha saúde ne'e rasik. Pesoál ne'e rasik la iha, toba hela Truskai. Depois ema tenke lori inan feto ida-ne'e bá to'o iha suku ida naran Itemua, to'o iha ne'ebá cleaner mak iha ne'ebá. Pesoál saúde mós la iha fatin ida-ne'e. I sira tenke obriga lori inan feto ne'e bá to'o iha Truskai vila. Tanba ne'e husu provínsia mak atu konsidera situasaun ida-ne'e, no tenke fó atensaun másimu ba iha saúde, postu saúde sira ne'ebé maka ita destaka ona pesoál sira iha ne'ebá. Pesoál ne'ebé tau iha ne'ebá tenke hela iha fatin ne'ebá para atu atende ema. Além de ida-ne'e, sentru saúde ida iha Orsanaku ne'e menus tebes materiál sira ne'ebé maka presiza atu tulun ita-nia inan feto sira. Kama ba inan atu partu nian la iha, freezer sira ne'ebé maka atu hodi halo konservasaun ba ai-moruk sira mós la iha. Entaun buka para atu oinsá mak fó atensaun iha ne'ebá. Lae ministra bá lansamentu projetu hamutuk ho primeiru-ministru iha munisípiu hotu-hotu, mas la haree kontrola sasán sira iha kraik ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e maka atu fó atensaun para husu governu atu tau atensaun no fó resposta ba problema sira-ne'e. Ikusliu hakarak parabeniza polísia tránzitu sira ne'ebé mak dala barak ita ko'alia ne'e, sira hahú hatudu sira-nia kapasidade, profisionalizmu ba atende iha fatin sira kruzamentu movimentasaun ne'ebé maka la'o maka'as, no iha fatin sira ne'ebé mak semáforu sira ne'ebé keimadu hotu ona, i sira hatudu katak sira bele hamriik para atu tau orden ne'ebé di'ak hodi fasilita hamenus risku dezastre sira iha movimentasaun ne'ebé maka la'o daudaun. Obrigadu.